Hello, good evening, idol. Kaunta, idol. Oh. Okay. Sudan natin, idol. Ulam. Ulam. Isda. Itong isda, idol. Oh. Daing. So, kain na, idol. Binili lang sa labas, idol. Yung daing, idol, nasa 35 pesos to, idol. Masagad na bumili ka na lang pag bumili ka, malamang mantika. Kaon. Lamig. Kumain ka na, idol? Kain? Hanggang dito ako, idol. Maraming salamat sa pag-comment, idol. And maraming salamat sa support. Sana subscribe mo din ang YouTube channel ko. Thanks, idol. God bless.